ngoire bakasenka eri y'abana batabate abaibori Emborogo Orphanage nigo abachikwaya ochanyara kwa chigwe ikerana roro abasichanyara kwa chikwene kyabunango sirachire abana abwe buna bakonyara nabo igo chikwaya tunchanyara kwa chikorwa ibyewa anene mono yanyara kwa chikoge korwa chibando chanyara kwa chikorwa chingende nabo igo chianga gati ebinto ebinde binge tigankoire pakase producer nyaikoranga na kiamangana rinke igabwase Emborogo Orphanage asa Marieta Henry Chosia Mogire kurwe kanisa yari atebe asendo bakorelinga kiyiga gondo murayo pathfinder SSBC nande nkaba secretary we district ya Nyamisocho ndeko ndatuko nyasanga numuye kyagara twakira iga senyenjo yo konya abana abayiga ba orphanage school bari no kuganyo konene unabona ba minto chikanisa aba mwaika marore amayamu akorire maretire bituma marete chingini maretire chingende maretire obori mana ari kurutombiro ni kyanga ao chinya amone chinkoro ikarabo mancho murigire lya ikere no muchaka